Me·su ra·giminkon dakpilrang maibai sira bira kal·jok Bangalrang. আমাৰ ফালৰ পৰা বস্তু কিনিব আহিলে এতিয়া আমি বিক্ৰীটো নকৰিম, এইটো আমি সিদ্ধান্ত লৈছো, হয় নে নাই? Bangalrang gital dake meeting ka·aha, meeting-o mai mai dakgipa kattarangko aganaha, da·o A·chikrang kenna gita nanggen ine aganaha, aro A·chikrang indakpile dal·gipa problem-ko A·chikrang man·gen, A·chikrangna sokpagen, Garo Hills-ni manderang chingni Assam-o re·bae me·surangko brena man·jawa, aro chingni Assam-ni through bisong me·surangko supply ka·na man·jawa, aro chingaba Garo Hills-ni jeba bostu ong·ja maina chinga brejawa, aro chinga an·tangba paljawa ine ia kattako aganaha ne. Na·song mai mai dakgipa kattarangko agana, na·song name dake rongtale video-ko skip ka·gija bone niangbo, anga na·songna chu·gimik kattarangko rongtale agangen, na·song ma·sina gita man·gen. Mai mai dakgipa kattarangko ian mijalo meeting ka·gipa somoio bisong golpoaha. Uni ja·mano anga nikna gita man·aha ge·sa reels video, ian meeting ka·ani ja·manon ian A·chikrangni me·su palna ranggipa bisong nosto ka·a ne. Dakpile sera bera dake nosto ka·a. Na·songna anga video clip-ko mesokgen, na·song video-ko chu·gimik skip ka·gija bone niangbo hai. Bangalrang ian meeting-o mai mai dakgipa kattarangko aganaha, na·songna anga video clip-ko mesokenga. Video clip-ko mesokna skang anga na·simangna ian ge·sa offer-ko ra·baha ripengrang. Mijal anga aganahamo, angni Facebook page follow ka·giparangna anga recharge chipgen, meba sakbri mandeko anga recharge chipe on·gen ine aganahamo, jasani recharge-ko anga chipe on·gen. Na·song salbrirangde sengaibojok, unoniko baita sak manderang angko comment ka·a, anga bisongni bimangrangko diary-o note ka·a, aro jemangan gital dake comment-rangko ka·enga, bisongniban anga note ka·gen, uni ja·mano ia maina lucky draw gita anga kal·gen, uni ja·mano jemangni bimangan selection man·aha, anga bisongko contact number agangen, call ka·na agangen, uni ja·mano call ka·ani ja·mano anga jasani recharge-ko chipe on·gen ne. Dakemung aro da·alba na·songna ia video-ni through anga ge·sa offer-ko ra·baha, jemangan angni Facebook-ko follow ka·enga ba angni video-ko nie angko comment ka·enga. Na·simang maiba, na·simangni Facebook page-rang maiba donggenchim ong·ode, na·simangna anga, na·simangni photo-rango anga star send ka·enga ne. Star-ko mane send ka·enga anga, sakoba 100, sakoba 200, sakoba 300 dake anga send ka·enga ne. Na·song ia offer-koba man·aigen, uni gimin na·song angni description-o re·angbo, link-ko click ka·e angni Facebook page-ko follow ka·bo aro video-rangko nibo, like, share, comment ka·bo. Hai, na·song da·ode Bangalrangni agangipa kattako joljol niangbo ripengrang. সিহঁতৰ বস্তু যদি আমি নলওঁ, লছটো সিহঁতৰ হ'ব, সিহঁতৰ বস্তু পচি গলি নষ্ট হৈ যাব। আমাৰ ফালৰ পৰা শুকান মাছ যায়, আমাৰ ফালৰ পৰা কেঁচা মাছ যায়, আমাৰ ফালৰ পৰা চাউল যায়, দালি যায়, সিহঁতক যদি আমি নিদিওঁ, তেতিয়াহ'লে সিহঁতৰ সমস্যা হৈ যাব। Bangal mai kattako agana, na·song ma·sina gita man·akonba mo. Ma·sina man·jagenchim ong·ode na·songna anga aganenga. Ian dake aganaha ripengrang. Chingni Assam area biaponin ian Meghalaya-o, Garo Hills-ona ian me·surangba re·angenga, aro na·kamrangba re·angenga, aro bisongni bostu re·bagipako chinga bree rarakenga. Chingni bosturangba chinga bisongko supply ka·enga. Chinga bisongni bostu re·bagipako brejagenchim ong·ode, Garorangni bostude indin loss ong·aigen, indin nosto ong·aigen. Aro chingni bosturangba bisongko paljagenchim ong·ode, bisongnade indakpile dal·begipa problem sokpagen. Ia kattako aganaha, ne? Aro mai kattako aganaha, na·song chu·gimik video-ko skip ka·gija bone niangbo. Bisongni agangipa kattarangko na·songna chu·gimik name dake rongtale aganenga, na·song ma·sina gita man·gen. কিন্তু মেঘালয়ৰ সাধাৰণ ট্ৰাইবেল মানুহবিলাক, common people যিহঁতে আছে, এওঁলোকে এই বস্তুটো, এই ব্যৱস্থাটো সিহঁতে ভাল পোৱা নাই। সিহঁতে GSUৰ নামত, NGOৰ নামত যিটো কৰিছে, মেঘালয়ৰ যিবিলাক কমন পিপল, এওঁলোকে এই বস্তুটো একচেপ্ট কৰা নাই। মেঘালয়ৰ কমন পিপলে আমাৰ মানুহক কৈ থাকে যে আপোনালোকে এইবিলাক বস্তু দিয়া বন্ধ কৰক। আপোনালোকে যেতিয়া বন্ধ কৰিব, তেতিয়া আমি সিহঁতক ধৰিব পাৰিম। কাৰণ সিহঁতে গুণ্ডাগিৰি কৰি আছে, আমিও চাই আছো, ক'বলৈ একো নাই। সিহঁতে গুণ্ডাগিৰি কৰি আছে GSUৰ নামত, NGOৰ নামত। গতিকে এইটো সম্পূৰ্ণ আইন বিৰোধী কাম কৰি আছে, কিন্তু আমি সাধাৰণ মানুহ ক'বলগীয়া একো নাই, কাৰণ বস্তুবিলাক সম্পূৰ্ণ ঠিক ঠাক পাই আছে। গতিকে যেতিয়া আমাৰ বস্তু আমি বিক্ৰী সিহঁতৰ ওচৰত নকৰিম, তেতিয়াহ'লে সিহঁতে সমস্যাত পৰিব। Knamo maiko aganaha, ian aganaha indake, chingni manderang uchi re·ange biaprangko ra·e dokan dakenga ba business dakenga, ia kattako aganaha aganade, dakemung chingni bosturang chinga bisongko supply ka·jagenchim ong·ode, bisongde mai dakgen, mamungkoba dakna man·jawa, indakpile dal·begipa problem sokpagen. Bisongde ian chingni manderang uchi re·angjokode, Garo Hills-o re·angjokode, ian NGO-ni bimango gunda dake chingko kattarangko agana, dadagiri dake kattarangko agana, ia kattako aganaha. Indake dakna nangjachim, indake dakgenchim ong·ode ong·jawaha. Iade bisongni nama kam ong·jawa, Garorangni nama kam ong·jawa iade, ine ia kattako agana ne. NGO-ni bimango chingko, chingni manderangko indakpile gunda dake, dadagiri dake katta aganopade, Nama kam ong·ja iade. Uni gimin indake dakna nangjachim, chingni kattarangkoba manina gita nangachim, ia kattako aganaha, aro mai kattarangko agana, na·song chu gimik niangbo, na·songna name dake anga last-o aganenga ne. গতিকে আমি আজি এটা চূড়ান্ত সিদ্ধান্ত ল'ম, সিদ্ধান্তটো আমাৰ কেন্দ্ৰীয় সমিতিৰ আমাৰ দাদাই কৈ দিব। তো আজি মেঘালয়ত ইমান সমস্যা, 3-4 মাহ ধৰি মেঘালয় চৰকাৰ নিমাত, মেঘালয় প্ৰশাসন নিমাত। তো আমাৰ মানুহতো দুখো কৰা নাই, হিংসাৰ সৃষ্টি কৰা নাই, মাৰপিট কৰা নাই, মেঘালয়ৰ ক'তো গণ্ডগোল কৰা নাই। Meghaloyani problem ja gittam ja bri ong·na gita amengjok. Meghaloyani problemni gimin chinga aganjokode Meghaloyani government-ba mamungkoba aganja, jik dake dongenga. Aro Meghaloyani police-rangba mamungkoba dakja, indake nie dongenga. Indake dakgenchim ong·ode chingaba da·al ge·sa decision-ko ra·gen ine aganaha. Mai decision, na·simang bisongni agangipa decision-ko last-o, video last-o nikna gita man·gen, na·songna agangen. Ian bisong last-o ge·sa decision-ko ra·aha ripengrang. Mai decision, na·simangna anga chu gimik video-ko skip ka·gija bone niangbo, agangen ne. Manggalang aganaha, indake ja gittam ja bri ong·e problem ong·e dongenga. Ia problem-ko indake chinga nie dongna gita man·jawaha aro chingni manderangde Meghaloyachi re·ange golmalba dakja, sakoba doke soteba chingade ka·ja ine aganaha. Ia problem-de chinga rabaja ine aganaha. Indake ia problem ong·e donggenchim ong·ode chinga dal·begipa decision-ko da·al ra·enga ine aganaha. Mai decision-ko ra·enga bisong, na·song video-ko niangbo, name kene ra·bo, last-o aganenga. কিন্তু সিহঁতে আহি জোৰ জবস্তি পইচা ল'ব, লুটপাট কৰিব, মাৰপিট কৰিব, এইটো সহ্য কৰা কথা নহয়। গতিকে আমাৰ অধিকাৰ আছে যে আমি আমাৰ বস্তু তাত বিক্ৰী নকৰোঁ, অধিকাৰ আছে যে সিহঁতৰ বস্তু আমি কিনি নলওঁ। এইখিনি অধিকাৰ আমাৰ আছে। আমাৰ মানুহ যিবিলাক বজাৰত গৈ গৈ ঠাই লৈছিলে, প্ৰতিটো বজাৰতে ধৰক 100, 200 বা 400 জাগা আমাৰ মানুহবিলাক পাৰ্মানেণ্ট লৈ থাকে, সিহঁতে নকমাৰ ওচৰৰ পৰা টকা দি ল'ব লাগে, খাজনা দি লৈ থাকে। তো এই যে জাগাখিনি লৈছিলে, এতিয়া সেই GSU আৰু NGO-ৰ নাম লৈ সিহঁতে গুণ্ডাগিৰি কৰি কৈ আছে যে ব্যৱসায়টো আমি কৰিম, অসমৰ পৰা কোনো নন ট্ৰাইবেল মানুহ আহি ইয়াতে বিজনেছ কৰিব নোৱাৰিব, জাগাবিলাক সিহঁতে নিজে দখল কৰি আছে। তো বিজনেছ কৰক, আমাৰ ক'বলগীয়া একো নাই, সিহঁতৰ ৰাইট আছে, বিজনেছ শিকক, কৰক, আমাৰ ইয়াতে আহক, সম্পূৰ্ণ কোঅপাৰেট আমাৰ ফালৰ পৰা পাব, আমি বাধাও দিয়া নাই। সিহঁতে আহিলে আমি মাৰপিটো নকৰোঁ, হিংসা সৃষ্টি নকৰোঁ, কিন্তু সিহঁতে আমাৰ ফালৰ পৰা বস্তু কিনিব আহিলে এতিয়া আমি বিক্ৰীটো নকৰিম, এইটো আমি সিদ্ধান্ত লৈছো, হয় নে নাই? 100% মানুহ এইটো আপোনালোকে কওক, এইটো আপোনালোকে দাবীটো মানি লয় নে নাই? তো আমাৰ বস্তু আমি বিক্ৰী নকৰোঁ, এইটো ডিক্লেয়াৰ। সিহঁতৰ বস্তু আমি কিনি নলওঁ, এইটো আপোনালোকে মানি লয় নে নাই? Na·simang knahamo, bisong dal·begipa decision-ko ra·aha ripengrang. Ia decision-ko ra·genchim ong·ode ian A·chikrangna problem-de ong·gen, on·tisa problem-de ong·gen. Na·song name dake ma·sina gita man·aha, mai decision-ko ra·aha bisong ian aganaha. Ia problem indakpile ja gittam ja bri ong·na amengjok ia problem. Government nie donggenchim ong·ode, iako solve ka·jagenchim ong·ode, chingni manderang Garorangni bostu palna rabagipako chinga brijawaha aro chingni bostuba Garorangna paljawaha. Ia decision-ko ra·aha ne bisong. Na, ian Garo Hills-ni bosturang rebagipako bisong Banggalang da·ode brijawaha ine aganaha aro Garo Hills-ni manderang Assamo rebae bosturangko brena rebojokode chingaba Garorangko paljawaha ine aganaha. Ia dal·begipa decision ra·aha ne bisong meeting ka·e, indakpile dal·begipa ia decision-ko ra·aha. Da·o indakpile kenade nangja nangade, maina Assamode Hindurang donga. Assamode Hindurang donga, uni gimin Meghalaya donggipa tribal-rang, all tribal-rang kenna nangjawa mo, kenna nangjawa, na·song kenna nangjawa. Dakemung na·song ia video-ko share ka·bo, sakantian ma·sina gita nanga, nikna gita nanga. Dake bisong meeting ka·e, ian dal·begipa decision ra·ani ja·manon anga ge·sa reels video nikna gita man·aha. Ian Assamni through ian Garo Hills-ona ian meso supply ka·gipa ba meso palna ra·anggipako nosto ka·gipa video-ko anga nikna gita man·aha. Na·song ia video-koba niangbo aro ia video-ko indakpile share ka·bo, sakantian nikna gita nanga ne. Ian gital decision ra·aha Banggalang, ia gital decision ra·gipako sakantian ma·sina gita nanga. Jeba sekkatang, maiba sekkatang Banggal songo rebae da·ode bosturangko brenabe, bisong dal·begipa decision-ko ra·aha. Uni gimin ia video-ko na·song share ka·bo. Me·su ra·giminko dakpilrang maibai sira bera kal·jok Banggalang. Da·aloni kal·angjok. Ia nibo. Da·alo. Mai era Rangapani ma? Rangapani we, Rangapani we, arki da·aloni kal·ang tekrangrang. Banggalang ibai mena. Bisong Assamoniko ra·angna man·jawa ine, iade Assam ong·jachim, Meghalayachim. Dakpile dadalge ka·enga da·alo. Bisong da·al meeting-ana ichi, Mankachorchi. Nibo chingni me·su ra·giminkon dakpile sera bera ka·e gala. Nibo ia. Da·o chinga gatpilengjok. Bisong katangtokjok.